Dagitoy pakasaritaan idi ni Mrs. Taysura idi nagtulnog iti Dios no kasano iti nasayaat nga panagpamati na. Tadigitoy naisurat adu digiti na nararamidan nanipod iti Genesis. Ket digitoy nga inna inyad adalidi insursuro kaligiti tattao idi. Iso adu digiti namati ngem adu met digiti anamati. Tanaglabsing da kadigitoy apagsasao. Nanipod idi ken ingganat ta masasao kadigitoy anay lanad iti lokot ti pagbasaan. So ngayon tayo adalan kapsat sa kimaten digiti kay papanan na digitoy asasao. Tayo gitoy kapsat iso iti adda nga pakaadalan iti tunggal maysa. Iti naisurat iti Exodo 34 iti 27. Ket iti Dios kinunana kin Moises sika isurat mo daytoy asasao. So digiti kapsat tin surat na idi asasao ken iso ti nyad adal na idi dagiti tattao. Ta iti may tutop kadigitoy asasao. Inaramid ko iti maysa atulag ken iti Israel. Isu da iti kapsatin na ibagbaga. Ta naibilang met nga kas ili iti Dios iti adda iti uneg tayo. Hala nga daytoy nga adda toy sangkadagaan ti ibagbagana nga ili dudiket adda lang kadagiti panpanunot tayo iti ili ti Dios. Ta digiti karod na spirituan iti adda nga panakaawat wenno papaawat na idi iti Dios. Ngem digiti dadduma natangken ngamin nasukir da idi handa mawat pati. Ta dito iti panakasurukod idi ni Moises. Digitoy metlaeng anay lanad iti surat. Tadijay kadwa na idi nga niya roon isumot ti maysa a panakasarukod na. Gapo tinda pinagin inadal nga duwa idi iso digitoy ket iso iti mangkagkagat nga kas daytoy nga uleg may bagbagana uleg ni Moises. Isu digito timpauyas na idi kadagiti nailanad kadagitoy asorsorat. Ta kinuna nang rod ang mabasa iti Exodo 35 iti 1. Ket ni Moises tiniptipon na amin agimong kadagiti anak iti Israel ket kinunana kadakwada. Dagiti sasao ngayon bilin iti Dios tapno aramidin nyo. So dagiti tinaibagbaga kapsat nga aramidin. Tado digiti uleg met nga sumalsali idi. Uleg iti kapanpanutan iti tao iti kayat nga sawen. So digita handa nga sinurat isuna ni Moises idi. So dayta ti handa nga naawatan digiti nasukir nga tattao nga iti amuda laeng kadagiti na lubungan laeng aban banag. No walang tayo digiti kabsat kas napateg iti tunggal espiritu ti tao. Isu digitoy iti taltalogading tayo nga ibagbaga. Isu daytoy iti pakaisalakanan tayo no intay aramiden gapo iti espiritu iti tao. Takinwa na iti Exodo 36 iti 31. Ket pinunno na iti espiritu iti Dios iti sirib iti panakaawat ken iti panakaammo ken iti amin nga kita iti panagaramid. So amin digiti kapsat na ipukpuk digitoy akay papanan na digitoy asasao.
Iso ka iti kapsat kailangan nga tayo adalan iti kay papanan na. Tadigito is tinapudno nga adda iti pamati no napudno tayo mutlaan. Ken aramidin tayo. Ito miso intay pilyen iti nasayaat ken ornosen. So kaditi kapsat tin nakipapaabot gapo iti linaon iti Biblia. Tadigito iso ti pakaadalan tayo iti nasayaat akababalin ken panagsaw tayo no aramidin tayo kadagiti nasaya abanbanag. So agyaman ti Diyos ama nakabalin ito sa amin. Amen.